Assalamualaikum dokter, saya Muhammad Ashraf bin Muhammad Razak, BE 2416045, ingin menceritakan tentang pengalaman saya menjadi seorang ketua. Oke, saya ada 3 peringkat masa saya jadi ketua. Yang pertama, masa saya darja, dan yang kedua, masa saya tingkatan, yang ketiga, masa saya form 6. Yang pertama, masa saya darja lah. Masa saya darja ini, saya seorang yang sangat introvert. Lepas itu saya ini pemalu. Terus itu saya memang takut bercakap dengan guru-guru. Saya malu bertanya, saya takut bertanya. Oke. Kan masa Darjani kita dikenalkan dengan co-curriculum. Setiap hari Rabu kita ada uh, co-curriculumnya, ada gerko orang panggil. Oke. Lepas itu masa itu saya tunas kedet remaja ataupun dipanggil TKRS, berpakaian warna hijau tuh. Oke. Bila saya tahun 5 masa itu ada perkemahan besar untuk sekolah itulah. Dia melibatkan semua darjah, dari darjah 1 hingga darjah 6. Jadi masa itu saya masih lagi darjah 5, walaupun masih ada lagi yang tua, tapi masa itu saya dipilih menjadi seorang ketua. Oke, first saya tidak sangka saya dipilih menjadi seorang ketua Kedet TKRS masa itu. Masa itu memang saya rasa diri saya memang tidak boleh bercakap tentu. ah, Rasa macam takut, macam mana lah nih kalau mau kawat, mau melapor. Lepas itu malu mau bercakap dengan rakan-rakan lain, memang kurang kawan nama saya tuh. Oke, bila saya dipilih menjadi seorang ketua, tanpa saya sadar, saya memang dilatih untuk berani bercakap di depan orang ramai, berani untuk maju, berani untuk bercakap dengan guru-guru ataupun orang yang lebih lebih berpengalaman ataupun lebih berpengaruh. Oke, masa itu saya rasa guru ini lebih berpengaruh sudah. Saya takut untuk cakap dengan guru tuh, walaupun guru tuh saya sudah kenal ataupun mengajar saya. Oke, masa saya dilantik menjadi ketua TKRS masa perkemahan tuh, guru-guru latih saya untuk melapor, lepas itu untuk bagi komen pada cadet-cadet lain. Oke, masa saya melapor tuh, di situ tanpa saya sadar, kita dilatih untuk berani bercakap dengan mana-mana orang. Oke, masa kita melapor tuh, oke, kita bagi tahu strength kita, berapa orang, apa semua. Oke, lama-lama, uh, makin lama saya dilatih begitu, saya berani sudah bercakap dengan orang lain. Oke, selain daripada itu, saya disuruh menjadi ketua pelatun. Oke, masa itu saya tidak sangka juga, uh, kami banyak unit-unit kurikulum lain seperti pengakap, bulan sabit merah, masa itu. Oke, banyak-banyak cadet lain. Saya telah dipilih menjadi pelatun bagi semua semua uh, semua kurikulum masa itu. Jadi memang seram lah. First saya bagi komen pada murid-murid lain, saya memang menggeletar. Saya pun rasa macam macam diri saya tidak boleh saya buat benda itu. Tapi alhamdulillah saya coba untuk beranikan diri saja. Saya beranikan untuk bagi komen pada semua murid masa itu. Memang perasaan saya memang rasa lain lah sebab ada yang lebih tua dari saya masa itu yang tingkatan 6. Walaupun ada yang lebih tua, saya tetap usaha untuk meyakinkan diri saya bagi komen itu. Dan alhamdulillah masa itu saya telah dibagi anugerah sebagai ketua pelatihan terbaik sebab memberi komen sangat jelas dan mempunyai suara yang lantang. Ah, bila begitu, apa yang saya dapat tahu, rupanya diri saya ini boleh buat. Ah, Walaupun masa first itu perasaan kita, diri kita ini macam tidak mampu sih buat benda itu. Oke, lepas itu saya masa itu saya ada cabaran lah mau jadi contoh pada rekan-rekan yang lain. Sebab saya ketua kan, bila ketua ini kita tidak boleh tidak berdisiplin dari segi masa. Ah, Bila guru-guru suruh mandi jam begini, kita mesti arahkan semua kita punya
pasukan tuh untuk mandi tepat pada waktunya. Nah, kita mesti jadi solid lah. Pas itu kita kita mesti beranikan diri, tunjuk dengan kawan-kawan kita tuh yang kita nih berani. Saya akan ceritakan tentang pengalaman saya menjadi ketua masa saya tingkatan. Oke, Dalam masa saya tingkatan, hubungan saya apa? telah dilantik menjadi ketua pasukan bagi atlet olahraga SMK Wakuba pada masa itu. Ada Saya sayang. ini seorang yang aktif dalam bidang sukan. Acara saya adalah lompat jauh. Saya telah berjaya mewakili negeri. Masa saya tingkatan 3 tuh, sekolah kami telah mengantar wakil untuk mewakili sekolah acara olahraga. Masa itu saya juga telah dilantik sebagai ketua pasukan tuh. Oke, dari segi latihan, coach saya suruh uh, saya mesti pastikan masa latihan. Rekan-rekan yang lain mesti datang awal, menepati masa lorong cakap. Lepas itu pastikan semua rekan-rekan ini ada. Lepas itu sekiranya ada yang tidak dapat menghadiri, mesti ada jawaban ataupun bagi tahu kenapa. Oke, masa saya menjadi ketua kumpulan tuh, ketua untuk pasukan olahraga SMK Kuba, itu merupakan salah satu cabaran saya yang sangat sukar. Sebab di situ saya saya mesti menjadi contoh pada mereka dan kawan-kawan lain di sekolah tuh. Jadi masa saya latihan kan, saya mesti disiplin saya mesti lebih baik berbanding mereka. Contohnya, sekira ada latihan, coach suruh turun pada pukul 4. Nah, ah, saya mesti sampai di tempat tuh dalam 30 menit awal. Oke. Jadi saya mesti pastikan kawan-kawan saya yang lain juga mesti sampai 30 menit awal. Di situ merupakan salah satu cabaran yang sangat sukar lah. Sebab kawan-kawan yang lain tinggal di tempat lain. Ada yang jauh daripada rumah saya, ada yang jauh daripada sekolah, ada yang menaiki bus yang memang betul-betul jauh. Jadi bagi saya sukar lah untuk kontak dorang sekiranya mereka lambat berulang kali. Selain itu, saya telah menjadi tokoh kurikulum di sekolah tuh. Jadi saya mesti menjadi seorang yang good boy, menjaga disiplin, menjaga nama baik diri, menjadi contoh dan teladan kepada murid-murid yang lain. Karena saya telah menjadi masa itu saya menjadi tokoh kurikulum di sekolah tuh, satu-satunya yang telah berjaya mendapat pingat emas walaupun sekolah kami ini di peringkat sekolah kami ini di luar bandar. Masa itu saya dapat johan kan dalam acara lompat jauh. Jadi saya berjaya mewakili sekolah ke peringkat seterusnya yaitu peringkat Tenggara dan saya johan juga. Pas itu di peringkat negeri. Di peringkat negeri itu memang bukan rezeki saya sebab saya mengalami kecederaan di bagian tumit. Sebab lompat jauh ini dia melibatkan hantakan pada tumit semasa membuat daratan. Jadi saya cedera pada bagian itu sampai sekarang. Oke, jadi saya punya cabaran jadi ketua masa itu memang perlu disiplin yang tinggi lah. Di situ saya dapat belajar mendisiplinkan diri saya, datang awal, menepati masa, dengar cakap juru latih, tidak melawan. Masa latihan tuh kalau juru latih suruh apa semua, saya mesti patuh. Terus tuh sekiranya ada kawan-kawan saya yang tidak patuh juru latih, saya mesti tegur dengan baik, tegur pelan-pelan tanpa menyinggung perasaan kawan-kawan. Oke, masa saya jadi ketua kontingen di Sinkyo Kuba, saya juga pernah dilantik membaca ikrar kejohanan pada kejohanan untuk SMK Wakuba itu saja. Akan tetapi di situ diri saya terlatih untuk berani maju ke hadapan. Disebabkan saya membaca ikrar di hadapan orang ramai dan di hadapan guru-guru beserta ibu bapak, diri saya telah dilatih untuk berani bercakap di hadapan orang ramai. Oke, alhamdulillah sekarang keyakinan diri saya ini sudah
ada walaupun tidak banyak, tetapi ini hasil daripada saya punya pengalaman menjadi ketua. Oke, saya amat bersyukurlah dengan izin Allah, saya telah diberi pengalaman menjadi ketua. Seterusnya saya akan menceritakan pengalaman saya menjadi ketua masa saya tingkatan 6. Masa saya tingkatan 6 ini, saya sekolah saya itu jauh dari rumah saya. Jadi kebetulan sekolah saya itu ada asrama. Saya tinggal di asrama lah pada masa itu. Ah, Masa saya masuk asrama, alhamdulillah saya telah dilantik menjadi ketua disiplin bagi asrama tuh. Walaupun masa itu memang banyak pelajar untuk dijaga, memang sangat sukar lah. Ah, Memang masa apa nih, masa belajar kita kan, so, kita mesti fokus juga kepada pelajaran. Sebab tingkatan 6 nih bukannya mudah kalau kita bermain-main. Masa itu saya mesti urus masa saya dengan baik lah. Maksudnya saya bagi masa saya untuk atur pelajar-pelajar perdana, lepas itu dengan jadwal belajar saya. Oke, semasa saya menjadi ketua disiplin, masa pelajar pagi sudah balik sekolah, tepat pada pukul 2 kita mesti pastikan semua pelajar asrama itu study di bilik study. Maksudnya masa di asrama kami itu, bilik study kami di tingkat paling bawah. Jadi masa sebelum pukul 2 saya mesti pastikan semua pelajar di kawasan di setiap aras turun untuk study. Setiap hari begitu. Tepat pada pukul 2 petang, saya mesti pastikan semua pelajar itu turun di bawah untuk study. Oke, selain daripada itu, ah, saya mesti kawal masa dorang sukan petang. Maksudnya kadangkala pelajar-pelajar yang perdana ini, orang sukan petang lebih masa. Jadi orang lupa untuk sholat maghrib di surau. Untuk pelajar asrama, sholat di surau merupakan salah satu yang wajib untuk semua. Sekiranya mereka tidak hadir, ah, tidak hadir ke surau pada waktu-waktu yang wajib semua pergi surau, lebih dari 3 hari mereka akan diberi amaran pertama untuk keluar asrama. Itu merupakan salah satu pengalaman saya yang sangat sukar juga bagi saya, walaupun sukar tapi manis kenangan tuh. Oke, selain daripada itu, pergi ke dewan makan, pada sebelum maghrib ataupun selepas maghrib, kami selalunya makan malam. Kami memang awal lah makan jam jam 6 lebih macam itu. Oke, saya mesti pastikan semua pelajar-pelajar itu berbaris, bersusun bersusun atur, ambil tray dan mengambil nasi dan mengambil lauk tidak berebut lah. Oke, saya mesti pastikan pada masa itu memang banyak komitmen lah. Walaupun alhamdulillah lah, walaupun masa itu saya stres dengan assignment sebab tingkatan 6 ini bagi saya lah yang tidak pandai ini memang sukar lah. Oke, selain daripada itu pengalaman saya menjadi ketua ketua program lah, ketua program untuk memimpin sholat hajat untuk pelajar-pelajar kita 6. Itu merupakan salah satu kenangan saya sebab saya tidak pernah menjadi imam di depan guru-guru dan rekan-rekan yang lain. Sebab masa itu bila saya rasa ada yang lebih tua dari saya ataupun ada yang lebih lihat dari saya cepat berasa segan. Alhamdulillah masa di Form 6 saya telah dilatih lah. Ada guru yang paksa saya juga masa itu. Cikgu Amdi namanya, dia paksa saya untuk lead lead menjadi imam. Nah, sembahyang hajat lah pada masa itu. Oke, saya beranikan diri saya lah. Walaupun saya rasa berdebar, saya beranikan diri saya untuk lead lead sholat hajat tuh. Walaupun ada guru-guru yang lebih tua, ada ustadz, ada yang lebih pengalaman. Oke, itu saja pengalaman saya yang saya alami. Sekian, terima kasih.